Shalom. Horas ma hubanta haganup kuria ni Tuhanta, ija be pe hita marianan. Tarpuji ma goran ni Tuhan, na sai tong riap pakon hita bani ganup na masa. Ia do na manogu-nogu hita, mandompakkon hamaholon ni goluhta. Nuan, marpesta Minggu Bapa do hita sa-GKPS, laho paratahkon pasal hajongjongonni Bapa bani horja pangidangonni i tongah-tongah ni kuria, sonai age i tongah-tongah ni keluarga, na gabe malim janah sipabobai. Jesus roh ma nai hujon, laho mangindo hagoluhan. Ai pe roh ma nai hujon, janah bahen ma pardomuan. Tonduymu bani tonduy nami, ulang merang uhur nami. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Jahowa do panondang pakon haluahon bangku. Mintor bani ise ma mabiar ahu? Jahowa do batar-batar ni goluhku, bani ise ma ahu gobir? Sanggah roh parjahat mandorab ahu, laho mangankon dagingku, ai ma imbangku pakon munsuhku, jadi mangkatompas ma anjaha marragean ma sidea. Anggo roh bala mamorang ahu, seng mabiar uhurhu. Age roh porang dompak ahu, seng tenger do uhurhu. Sada do hupindo humbani Jahowa, ai do na hupindahi. Ase boi ahu marianan i rumah ni Jahowa sadokah manggoluh ahu. Laho paidah-idah hinajenges ni Jahowa, laho marsombah i rumahni. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham ale Jahowa, Ham do sigijangan humbani haganup na adong i tanoh on. Pujionnami do goranMu halani holong ampa pangapetionMu hubannami bangsaMu. Patangkas Ham ma hubannami hatunggungonMu, ase gabe usihan in bannami bani ganup panorang. Bobai Ham ma hanami bani dalanMu, ase sonang tonduynami janah gok puji-pujion pamangannami. Amen. Amen. Hundul ma huria. Puji hita Tuhanta marhite doding Haleluya nomor 408 ayat 1 pakon 2. Haleluya, puji ma Tuhan. na olo, tongon riap marmalas uhur. Sai tarbarita bahen goranni, gok halongangan ganup jadi-jadianni. Puji Tuhan, haleluya. Marpegahkon tarima kasih, halani ganup pasu-pasu gelayakni, hubanta na totap sirsir tong mambalosi. Tunggung tumang do tong Tuhanta, Ia do Raja ni ganup sagala raja, ningon hu-Bani do unduk ganup marsombah. Sai tarbarita bahen goranni, gok halongangan ganup jadi-jadianni. Puji Tuhan, haleluya. Tangar hita ma gantih ni titah na 10 in, ai ma na tarsurat bani Johannes 15 ayat 10. Anggo ihorjahon hanima titahku, marianan ma hanima ibagas holong ni uhurhu, songon ahu na mangkorjahon titah ni Bapa, gabe marianan ibagas holong ni uhurni. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogoi Ham ma ahu mangkorjahon hatamu ai. Amen. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 338, ayat 1 pakon 2. Togu Ham ma ahu, o Tuhan. Riap ma hita jongjong. Ham, o Tuhan, simada goluh nami, roh do nuan hanami hu lobei-lobei-Mu, mambobankon hadirion nami na gok dosa ampa hahurangan. Mardingat do hanami bani idop ni uhur ampa dear layak ronsi holong-Mu na tarsulur in. Ham ale Tuhan, pardimata Ham ma hanami jolma pardosa on. Itodo Ham do hanami gabe sipambobai i tongah-tongah ni keluarganami, ase jumpahan damei janah toguh uhur ni sidea. Hotop do lang jumpah in bani halani pitah uhur ni hansa ipaboan-boan hanami. Basar janah sisei pe hotop do hurang humbani Ham ale Tuhan, bobai Ham ma hanami hubani pangabak na sintong. Holong ma Ham Tuhan, holong ma Ham. Mansahapkon pasal dear layak ni Tuhan in ronsi marsituri-turihon halongangan pasal horja ni Tuhan. Lang ope luar hanami pamangannami, hape hanami do malim, in ma na gabe utusanmu bani keluarganami bei. O Tuhan, bobai Ham ma hanami hubani pangarusion na sintong ampa mandalankon tanggung jawabnami selaku bapa bani keluarganami. Holong ma Ham Tuhan, holong ma Ham. Selaku bapa sonai age selaku orang tua, maningon matoras do hanami bani haporsayaon, ase lambin talup hanami gabe siusion bani keluarganami. Tapi gati do lang ipindahi hanami dalan hapintoran i. Ale Tuhan, bobai Ham ma hanami ase maruhur na pintar, ase tongon-tongon sari anjaha marunduk ni uhur haganup hatamu. Holong ma Ham Tuhan, holong ma Ham. Tangar hita ma bagah-bagah ni Naibata pasal hasasapan ni dosa. Songon sintong ni manggoluh ahu, nini Tuhan Jahowa, sabonar seng marosuh uhurhu mangidah hamatean ni parjahat. Tapi ase mulak do parjahat in manadingkon dalanni, ase manggoluh ia ibagas holong ni Naibata. Domma isasap dosanta halani ai. Pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata na i babou. Amin. Hundul ma huria. Puji hita Tuhan marhitei doding Haleluya nomor 40 ayat 1 pakon 2, 440. Ija do jumpah parsaranan, sonai ampa kon hasonangan, sai ganup tingki, ganup panorang, marganti solu ro di parutolon, sompong tartawa, Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ganup halak na porsaya bai sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, Pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing. Na manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun nagori toruh, mulak manggoluh bani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, Pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma huria. Acara khusus, ai ma na parlobei mambasa atau manaksihon tonah ni pimpinan pusat. Na paduahon, refleksi Minggu Bapa atau puisi Sortali ni Goluhku. Na patoluhon, vokal grup, ai ma na parlobei sektor 1, selanjutni sektor 2. Na paopathon, tingting kuria. Na palimahon, tonggo pangapition. Salom. Selamat hari Minggu ma bani haganup huria GKPS Cijantung. Ijon hanami laho mambasahon tonah ni pimpinan pusat bani pesta Minggu, pesta Seksi Bapa, na ipestahon hita sadari on. Gereja Kristen Protestan Simalungun. Pamatang Siantar, 8 November 2020. Nomor 566/3-BP/2020. Hal: Tonah ni pimpinan pusat bani Minggu Pesta Seksi Bapa 2020. Na nihaholongan haganup kuria GKPS tiba pengantar jemaat bani iananni bei. Idop ni uhur ampa dame ma bani nasiam ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Domma imasuki hita minggu paduahon bani bulan November 2020 on, janah sadari on ipestahon hita do Minggu Pesta Seksi Bapa GKPS, na gabe parhiteionta martarima kasihon hajonjongan ni Bapa i tongah-tongah ni kuria in. Somalni buei do kegiatan na ipatupa hita bani ari na gok malas ni uhur on, tapi satorap on lang tarbahen hita marpesta songon na somal, janah sonai do homa age pelaksanaan pesta-pesta na legan i kurianta, halani pandemi Covid-19 nuan on. Tahun 2020 gabe tahun na berbeda do banta, halani buei do horja i kurianta na lang tarhorjahon hita songon na somal, janah tardompakkon hita do na masa on mangayaki ari na lebih dear rap pakonsi. Domu hujin panorang on sihol do padason nami piga-piga tonah na gabe panotap humbani nasiam. Na parlobei, asik pe idompakkon hita nuan panorang na borat, tapi tangkas do ibotoh hita pasal hinabagal ni holong pakon paramoteon ni Naibata Bapanta hubanta, na tarsurat Epesus 3 ayat 4 das 17. Marhitei Tonduy Napansing, torang do itanda hita Naibata selaku Bapanta, janah boi do hita mandilo Abba, Ham Bapa, pakonsi. Tuban. On ma sada hasintongan na pataridahon parsaoran na orot, sangkan janah ibagas holong pakonsi. Roma 4 ayat 15 dan Galatia 4 ayat 6. Suang sonai do homa age tanggung jawab ni bapa na porsaya ai ma gabe bapa partonduyon, sipangajari pakon pambobai i rumah tangga, sonai ge i tongah-tongah ni kuria in. Heber 4 ayat 7. Mardingat bagal ni peran pakon tanggung jawab in, sihol ma haganup bapa GKPS tongtong marpangguruan hubani Naibata Bapa, ase boi tongtong gabe bapa sibere pos ni uhur pakon pangarapon bani keluarga, kuria ampa masyarakat mandompakkon sagala na masa. Paduahon, bani Bibel pataridahon Jesus do hubanta sonaha bapa na marmalas ni uhur pasal anakni. Matius 3 ayat 17. Mangkaholongi tanpa syarat. Matius 5 ayat 45. Mampardiateon ampa martanggung jawab. Matius 6 ayat 26. Botoh pasal haganup janah intei. Matius 6 ayat 8. Mengampuni. Lukas 6 ayat 36 atau Lukas 15 ayat 11 das 32. Mangajari, gabe mangajari, Matius 11 ayat 26 sampai 26. Pokut mahorja, Johannes 5 ayat 17 dan 36. Sihol ma haganup in gabe inspirasi pakon motivasi ma ganup bani bapa GKPS mandalankon horja pandiloan na humbani Naibata. Patoluhon, martarima kasih do hita hubani Tuhan, halani dear do mardalan rapat pengurus lengkap dalam kurung RPL Seksi Bapa GKPS bani hari Sabtu tanggal 3 Oktober 2020 na salpu. Domma ijalo peserta RPL laporan pertanggungjawaban ni pengurus pesta Seksi Bapa periode 2015 sampai dengan 2020. Janah domma homa itotaphon program ni Seksi Bapa. Dear do homa mardalan periodisasi kepengurusan anjaha domma terpilih pengurus sinode Seksi Bapa GKPS periode 2020 sampai dengan 2025. Na ilantik pimpinan pusat bani hari Minggu 4 Oktober i GKPS Jalan Jenderal Sudirman, Pematang Siantar. Andohar ma marhitei pengurus na baru, lambin roh ma torsani horja pangidangion ni Seksi Bapa GKPS. Selamat Minggu Seksi Bapa GKPS na pa-25-hon. Salam pakon tonggo, Pimpinan Pusat GKPS, Pendeta Martin Rumanja Purba Ephorus, Pendeta Paul Urit Munte, Sekretaris Jenderal. Terima kasih ma. Marguling ma ari margantih bot, mangirik-irik langkah na gok ngayot. O ari na jagiah, marimpun padan na ose, pahot ma ondos-ondos na solhot. Bani borngin mangayok sogot, hutatap ma bohimu, ale anakku. Damei sinok bani dahopan ni inangmu. Bujur janah borsih paruhuranmu. Au ma sahalak bapa na jongjong i lobei. Age lang songon gogoh ni puanglima, tapi lang hutebahon gogohku. Ganup do hubere mangkopkop ho, ale anakku. Ale inang ni niombahku, na so ongga gok gogohku, anggo lang marhitei tonggomu. Sada na mando parjuangan ni goluhta. Pagodak-godakkon ampa pasaut sura-sura ni niombahta. Anggo roh logou maningting mandugur, tongtong ma hita gomos marsijoloman. Ulang ma manringis hita mandompakkon na hurang. Tuhanta ma guru siihut-ihutkononta. Ham ale Tuhan, patalup Ham ma ahu gabe siusihan. Goki Ham ma ahu gabe bapa pangusandean bani rumah tanggangku. Marpanganju ma Ham bani ganup hahuranganku. Tanganmu ma manogu ahu sadokah goluhku. Amen. Vokal grup parlobei sektor sada. Hinorhon ni hamajuon ni jaman on, buei tumang sihalilian ni ijon, na gati mambaen taruyun hita on. Goluh na lang margaga tongon. Halani in ulang tarmadohot hita on. Lang sedi uhur sai padao ma in tongon. Na pindahi ma pangabak na sintong. Sai irikkon ma Jesus tongtong. Iboto Jesus aha na porlu bamu. Asa marhita marondos tong ijin. Selanjutni vokal grup han sektor 2. Ale Tuhan, Ham do haposanki, ai Ham do haporusanki, hu Bamu tonggong marondosa, lang dong na legan na gabe haporusanki. Ai sipata bagati soluk do, ilumbang on manosakan, huompaskon do hu lobeiMu, ai pitah Ham do na boi pasonang uhurhi. Ai hataMu do rigapanki, na manondangi ahu, manogu ahu bai pardalananki, ase ulang ahu kahou. Ondos Bamu ganup goluhkon, sai bahen Ham ma ahu Tuhan, sai bahen Ham ahu Tuhan, gabe harosuhMu. Ai sipata bagati soluk do, ilumbang on manosakan, huompaskon do hu lobeiMu, ai pitah Ham do na boi pasonang uhurhi. Ai hataMu do rigapanki, na manondangi ahu, manogu ahu bai pardalananki, ase ulang ahu kahou. Ondos Bamu ganup goluhkon, sai bahen Ham ma ahu Tuhan, sai bahen pe harosuhmu. Ai hatamu do rigapanki, na manondangi ahu, manogu ahu bai pardalananki, ase ulang ahu kahou. Ondos Bamu ganup goluhkon. Sai bahen Ham ma. Sai bahen Ham ahu Tuhan, gabe harosuhmu. Sai bahen Ham ahu Tuhan, gabe harosuhmu. Selanjutnya, tingting kuria. Shalom. Selamat hari Minggu. Warta Jemaat, kegiatan yang akan kita laksanakan dalam minggu ini. Sermon lokal akan dilaksanakan pada hari Selasa, tanggal 10 November 2020, mulai jam 19 WIB. Dilaksanakan melalui aplikasi Zoom. Partonggoan gabungan dilaksanakan pada hari Jumat, tanggal 13 November 2020, mulai jam 19.30 melalui aplikasi Zoom. PA Sesi Inang dilaksanakan pada hari Rabu, tanggal 11 November 2020. Partonggoan pangopohon atau kebaktian penghiburan pada hari ini, 8 November 2020, setelah kebaktian Minggu, akan diadakan kebaktian penghiburan kepada keluarga Inang Nurmala Saragih, tinadingi Bapak Joner Girsang, dan kepada Bapak Inang yang berada di rumah bisa ikut dalam kebaktian penghiburan melalui link Zoom yang sudah dikirim di grup sektor masing-masing. Acara pangopohon oleh Sintua Ropen Rumahorbo, firman Tuhan Pendeta Oberlin Silalahi. Pembinaan Seresort Cikoko. Pada hari Rabu, tanggal 14 November 2020, diadongkon do pembinaan pelatihan administrasi pakon kebendaharaan hubani pengurus PHMJ, pakon pengurus inti, ketua, wakil ketua, sekretaris, wakil sekretaris, dan bendahara seksi kategorial lingkup Seresort Cikoko, diadakan melalui aplikasi Zoom Meeting, na ipungkah jam 9 WIB sampai selesai. Dear ase hubanta haganup hita PHMJ pakon pengurus inti seksi kategorial bergabung ma bani acara on. Parpadanan marhajabuan atau perjanjian pranikah pada hari Sabtu tanggal 14 November 2020 akan diadakan perjanjian pranikah kepada Nopendi Munte, anak dari Bapak Esra Munte dan Ibu Lukertina boru Girsang dari GKPS Jemaat Khusus Sijantung dengan tunangannya, anak dari Bapak Effendi Sagala dan Ibu Nurmaya boru Simalango dari Jemaat HKBP Bandung Barat, dilaksanakan di GKPS Jemaat Khusus Jantung dimulai pukul 10.30 WIB. Rapat Panitia Natal dan Multimedia. Pada tanggal 15 November 2020 akan diadakan rapat panitia Natal seksi Inang Bapak, panitia Natal na maposo, dan panitia Natal seksi Sekolah Minggu bersama dengan tim multimedia untuk mempersiapkan pelaksanaan perayaan Natal tahun 2020. Untuk itu, diharapkan kehadiran dari pengurus Bapak pakon Inang na maposo, juga pengurus Sekolah Minggu, dan semua panitia Natal yang ditunjuk supaya hadir di rapat tersebut. Rapat akan dimulai setelah selesai kebaktian Minggu sampai selesai. Kas gereja. Setiap hari Sabtu jam 9.30 sampai jam 12, kas gereja kita tetap dibuka. Kepada kita yang mau menyetor persembahan partonggoan, persembahan ibadah Minggu, dan persembahan bulanan bisa diantar melalui bendahara jemaat, atau bisa juga langsung transfer ke rekening gereja kita. Rekening gereja tertera di halaman warta jemaat. Sekolah Minggu bernyanyi. Telah terlaksana dengan baik Sekolah Minggu bernyanyi yang menampilkan kelas besar, kecil, kelas sedang, kelas remaja, juga kelas marguru. Mari kita dukung Sekolah Minggu dengan mengisi kas Sekolah Minggu. Bisa ditransfer ke bendahara jemaat dan dikonfirmasi ke Aprita boru Damanik, nomor HP 0812 1360 3726. Mari kita dukung masa depan gereja kita, yaitu Sekolah Minggu. Majalah HB atau Hambilan pakon Barita. Majalah HB telah tersedia selama 5 bulan penerbitan. Kepada majelis dan parhorja agar mengambilnya masing-masing ke gereja. Demikianlah warta jemaat kegiatan yang akan kita laksanakan dalam minggu ini. Semoga Tuhan Yesus memberkati kita semua. Terima kasih. Hita masuk bani tonggo pangapition atau doa syafaat. Mari kita berdoa. Allah Bapa, Allah yang baik, Allah yang kami kenal dan kami sembah dalam Yesus Kristus. Terima kasih Tuhan untuk waktu dan kesempatan yang masih Engkau berikan kepada kami pada pagi hari ini, Tuhan. Kami umat-Mu, kami jemaat Gereja GKPS Cijantung, Tuhan, masih bisa dapat bersekutu berdoa untuk memuji dan memuliakan Engkau, Bapa. Walaupun pada saat ini, Tuhan, pada masa pandemi COVID-19 ini, Tuhan, kami tidak bisa bersama-sama di tempat ini, di rumah ibadah-Mu ini, untuk memuji memuliakan Engkau, Tuhan. Tapi kami juga menggunakan sarana multimedia online, Tuhan. Kami masih bisa bersama-sama hadir memuji memuliakan Engkau, Tuhan. Di mana saja kami berada pada saat ini, Tuhan, kiranya Engkau menerima sembah dan pujian kami. Bapa yang di surga, Pada saat hari ini juga Tuhan, kami dari seksi Bapa mengadakan Hari Bapa untuk GKPS hari ini Tuhan. Kami yang melayani adalah seksi Bapa. Tuhan, kami berdoa Tuhan untuk kami seluruhnya anggota seksi Bapa Tuhan. Engkau mengajar-ajari kami sebagai Bapa Tuhan, Bapa yang rendah hati, Bapa yang peduli, Bapa yang bertanggung jawab Tuhan. Jadikan kami anggota Bapa ini Tuhan, menjadi imam di keluarga kami masing-masing Tuhan. Ajari tuntun kami Tuhan untuk membawa keluarga kami akan semakin lebih dekat kepada Engkau Tuhan. Berkati kami semua anggota Bapa Tuhan yang pada saat ini di mana saja berada Tuhan. Bapa yang surga, kami juga mau berdoa Tuhan untuk masing-masing keluarga kami Tuhan. Kiranya Engkau juga memberkati seluruh keluarga kami Tuhan, anak-anak kami, keluarga kami, istri kami Tuhan, orang tua kami Tuhan. Kami mau serahkan mereka ke dalam tangan pengasihan-Mu Tuhan. Untuk anak-anak kami Tuhan, yang pada saat ini Tuhan dalam masa pendidikan Tuhan, walaupun pada masa pandemi ini Tuhan, kemungkinan pendidikan secara langsung belum bisa dilakukan Tuhan, tapi kami menggunakan sarana yang ada Tuhan untuk anak-anak kami bisa belajar Tuhan, untuk bisa meraih masa depan mereka Tuhan, untuk dapat mendapatkan pengetahuan Tuhan. Pimpin anak-anak kami Tuhan, ajari anak-anak kami Tuhan. Bapa yang di surga, untuk anak-anak kami juga Tuhan, yang pada saat masa ini mungkin telah menyelesaikan pendidikannya Tuhan. Pada saat ini mereka sedang mencari pekerjaan Tuhan. Kami mohon pada-Mu Tuhan, beri mereka petunjuk Tuhan, beri mereka arahan Tuhan. Kondisi saat ini yang ada Tuhan, hanya Engkaulah yang menjadi andalan kami untuk anak-anak kami yang sedang mencari pekerjaan. Bapa yang di surga, kami juga berdoa Tuhan, apabila pada saat ini juga Tuhan, ada anak-anak kami Tuhan, putra-putri kami Tuhan, yang sudah selayaknya untuk mendapatkan jodoh Tuhan. Kami memohon kepada-Mu Tuhan, Engkau berikan yang terbaik bagi mereka Tuhan. Engkau tunjukkan Tuhan, Engkau pimpin tiap langkah mereka dalam usaha mereka untuk mendapatkan jodoh. Dan Engkau yang selalu terdepan dalam mereka memilih pasangan hidup mereka Tuhan. Tuhan Yesus, kami juga berdoa Tuhan, untuk orang tua kami Tuhan, untuk para lansia Tuhan, di mana dengan masa pandemi COVID-19 ini Tuhan, mereka adalah salah satu yang menjadi sangat rentan untuk terdapat dampaknya Tuhan. Kami mohon pada-Mu Tuhan, untuk orang tua kami para lansia Tuhan, Engkau lindungi, Engkau berkati Tuhan, jauhkan dari penyakit COVID-19 ini Tuhan. Beri mereka sukacita senantiasa Tuhan Yesus. Tuhan, kami juga berdoa Tuhan untuk semua pergumulan hidup keluarga kami masing-masing. Kami anggota jemaat-Mu, Gereja GKPS Cijantung ini Tuhan. Dampak dari COVID-19 ini, mungkin kami sudah merasakannya Tuhan. Kami mohon pada-Mu Tuhan, Engkau pimpin kami Tuhan. Segala usaha pekerjaan yang kami lakukan, Engkau berkati Tuhan, agar itu bisa mendapatkan rezeki bagi kami. Berkati kami semua Tuhan, apa saja usaha kami Tuhan, Engkau berkati kami Tuhan. Tuhan Yesus, kami juga mau berdoa Tuhan untuk saudara-saudara kami yang saat ini mungkin dalam keadaan sakit Tuhan, dalam perawatan di rumah sakit Tuhan. Kami mau berdoa untuk mereka Tuhan. Kami berdoa untuk pemulihan Tuhan. Inang Nyonya Lukertina boru Girsang, Bapak Pendeta Saripin Saragi, Bapak Sintua Jidin Sinaga, Nyonya Rondina boru Damanik, Inang Daminar boru Tanjung, Inang Rosmina boru Purba Tuhan, kemudian Bapak Sintua Ridan Sipayung, Bapak Sintua Jan Riswan Simanjorang, dan juga Opung Denis Damanik, Opung Boru dan Opung Dalahi Tuhan. Kami mohon pada-Mu Tuhan, dalam masa pemulihan mereka Tuhan saat ini Tuhan, Engkau hadir, Engkau berkuasa atas penyakit mereka Tuhan, Engkau mampu mengangkat penyakit mereka Tuhan. Segala obat, makanan yang mereka konsumsi, Tuhan, menjadi kesembuhan bagi mereka, memulihkan kesehatan mereka. Kami juga berdoa, Tuhan, untuk saudara-saudara kami, orang tua kami, Tuhan, rekan kami, Tuhan, anak kami, Tuhan, yang saat ini juga sedang dalam perawatan di rumah sakit, Tuhan. Inang sintua Elvina boru Purba, boru dan anak kami, Jofriel dan Jemima Saragi, Tuhan, dan Inang Rumiana boru Sidabariba, Tuhan. Kami mohon pada-Mu, Tuhan, Engkau melawat mereka, Tuhan. Segala tindakan medis, segala obat, makanan yang dikonsumsi, Tuhan, menjadi kesembuhan mereka, Tuhan. Tidak ada yang mustahil bagi-Mu, Tuhan. Tuhan Yesus, kami juga berdoa, Tuhan, untuk Inang Nyonya Januardi Purba boru Simarmata, Tuhan, yang Engkau tahu, Tuhan, pada saat ini juga dalam kondisi sakit, Tuhan, dan saat ini sedang dibawa pulang, Tuhan, ke Sumatera, Tuhan, untuk pemulihan di sana, Tuhan. Kami mohon belas kasihan-Mu, Tuhan. Engkau berkati, Tuhan, inang tersebut, Tuhan. Keluarga yang merawatnya, Tuhan, Engkau berkati, Tuhan, agar inang ini bisa pulih kembali, Tuhan. Tuhan Yesus, terima kasih, Tuhan. Kami juga mau berdoa, Tuhan, untuk gereja, gereja-Mu GKP Cijantung, Tuhan. Berkati pimpinan majelis kami, Tuhan. Anggota majelis, jemaat seluruhnya, seksi, badan, Tuhan, Engkau berkati, Tuhan. Semua kegiatan kami yang kami lakukan di gereja ini, Tuhan, kiranya menjadi kemuliaan bagi Engkau. Bapa yang di surga, kami tak lupa mendoakan, Tuhan, kondisi bangsa dan negara kami pada saat ini, Tuhan. Tuhan Yesus, pada masa ini, seluruh bumi, seluruh dunia, Tuhan, terserang pandemi COVID-19, Tuhan. Termasuk di antaranya juga bangsa dan negara kami, Tuhan. Kami memohon kepada-Mu, Tuhan, Engkau berkati bangsa dan negara kami, Tuhan. Segera, Tuhan, Engkau berikan kami, Tuhan, obat agar kami bisa terhindar dari pandemi ini, Tuhan. Para relawan, pada para medis, Tuhan, petugas yang ditunjuk oleh pemerintah untuk memutus rantai COVID-19 ini, Tuhan, Engkau berkati, Tuhan. Orang-orang yang sudah terkena atau sedang dalam perawatan, Tuhan, Engkau berkati, Tuhan, Engkau angkat penyakit ini dari tubuh-tubuh mereka, Tuhan. Terima kasih, Tuhan, kami juga berdoa untuk pemimpin bangsa dan negara kami, Tuhan. Dari yang tertinggi sampai terendah, Tuhan. Untuk presiden kami dan para menterinya, Tuhan. Engkau berkati, Engkau ajari, Engkau tuntun, Tuhan. Engkau yang berkuasa atas mereka, Tuhan, untuk memimpin bangsa dan negara ini, Tuhan. Berkati, Tuhan, kami umat-Mu, umat Kristiani yang ada di negara ini, Tuhan. Terima kasih, Tuhan, di atas semua ini, Tuhan, kami juga mau berdoa, Tuhan, untuk dosa pelanggaran, mungkin kesalahan yang telah kami lakukan, Tuhan. Kami memohon ampun kepada-Mu, Tuhan, sehingga doa permohonan kami, Tuhan, layak di hadapan-Mu. Terpujilah Engkau, Tuhan, dalam Yesus kami berdoa. Amin. Sebelum itangar hita hata ni Naibata, puji hita Tuhanta, ai ma marhitei Haleluya nomor 446 ayat 1 pakon 2, sisada angkula do hita ganupan. Sisada angkula do hita ganupan, ragam ni pagori do hita tongon. Na sombubayang dos do in bani Tuhan, seng dong ilioi isarihon do tong. Tuhanta do na gabe hayu anggur, rantingni do hita on hajojor. Jolom ma Jesus ulang ham pandur, ase tabun marbuah na ramos. Tanda ni sisada angkula do hita, rap marpangarapan bani goluh on. Nai do bani horja rap marsiurupan, ulang dong ma marsidalian ijin. Tuhanta do na gabe hayu anggur, rantingni do hita on hajojor. Jolom ma Jesus ulang Ham pandur, ase tabun marbuah na ramon. Martonggo hita. Tuhan Naibata Bapa nami, marhitei Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, ijon hanami, tumpu hanami Bapa, huria-Mu GKPS Cijantung on. Ija hanami Tuhan beribadah hu Bamu, domma ipuji, ipasangap hanami Ham Tuhan, marhitei doding puji-pujian nami. Das ma panorangni Bapa, sihol ma use uhur nami, na laho manjalo hata-Mu, hata hagoluhan, na gabe gogoh nami, na laho mandalani pargoluhan kehidupan nami, pribadi lepas pribadi. Tuhan, tongon songon lagu nami, sisada angkula do hanami ijon Tuhan, tumpu hanami ijon tarlobih hanami, seksi Bapa i huria-Mu on. Na ija Tuhan marmalas ni uhur hanami, halani marminggu, marpesta Bapa hanami ibagas panorang on. Bapa, sihol ma jaloon nami hata-Mu in, kuasai Ham uhur ampa pingkiran nami, ajar-ajari Ham hanami haganupan, ase boi Tuhan hata-Mu in iarusi hanami, janah boi homa idalankon hanami bani pargoluhan nami. I atas ni ai Bapa, parlobei homa sasap Ham dosa-dosa nami in Bapa, ase talup hanami roh mangindo manjalo pasu-pasu na laho sihol sibereon-Mu hubennami. Ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, ipadas hanami tonggo pangindoan nami on. Amen. Syalom ma hubanta haganupan. Horas. Ia, sonai do homa age hubani orang tua nami na mengikuti ibadah on i rumahta bei. Horas ma homa hubani nasiam, bapa inang na i rumah age sonai na maposo. Ia. Sebelum ibasahon hanami na songon ambilan hubanta, parlobei selamat Minggu Bapa ma hubanta haganupan. Ija Minggu Bapa on bani kalender GKPS, on ma Minggu Bapa na pa-25-hon. Jadi sonai ma lobei tapambuka tene. Ia, jadi hata ni Tuhanta na gabe ambilan banta ibagas na sadari on, ai ma na tarsurat bani 1 Timoteus bindu 2, 1 Timoteus bindu 2 ayat 1 das hubani ayat 7. Ase ibasahon hanami parlobei bahasa Simalungun. Pasal tonggo pangapition. Ai pe, on do sipaingatku parlobei humbani haganup. Sihol ma dalankononkon pangindoan, partonggoon pangapition, ampa hatarimakasihon mangkopkop haganup jolma. Mangkopkop raja-raja, ampa haganup siparkuasa. Ase boi hita sonang, anjaha mardamei-damei manggoluh, daulat, anjaha hormat ibagas haganup. Dear do in, anjaha harosuh ni Sipaluah hita, ai ma Naibata, na mangkaharosuhkon, ase haganup jolma maluah anjaha das mananda hasintongan in. Ai sada do Naibata, anjaha sada do siholang ni Naibata pakon jolma, ai ma jolma Kristus Jesus in, na mamberehon dirini gabe tobus, mangkopkop haganup. In ma sisaksihononkon bani panorang na dear honsi. Hunjin do ahu ipabangkit gabe parambilan ampa apostel, guru bani sipajuh begu-begu, ibagas haporsayaon ampa hasintongan. Sintong do hatangku, seng marladung ahu. Ia. Jadi halani marcampur-campur do holi bahasa nami laho marambilan, ibasok hanami homa tungkin pakai bahasa Indonesia tene. Iya, mengenai doa jemaat. Pertama-tama, aku menasihatkan, naikkanlah permohonan, doa syafaat, dan ucapan syukur untuk semua orang, untuk raja-raja, dan untuk semua pembesar, agar kita dapat hidup tenang dan tentram dalam segala kesalehan dan kehormatan. Itulah yang baik dan yang berkenan kepada Allah, Juru Selamat kita, yang menghendaki supaya semua orang diselamatkan dan memperoleh pengetahuan akan kebenaran. Karena Allah itu Esa, dan Esa pula Dia yang menjadi pengantara Allah dan manusia, yaitu manusia Kristus Yesus, yang telah menyerahkan dirinya sebagai tebusan bagi semua manusia. Itu kesaksian pada waktu yang ditentukan. Untuk kesaksian itulah aku telah ditetapkan sebagai pemberita dan rasul. Yang kukatakan ini benar. Aku tidak berdusta, dan sebagai pengajar orang-orang bukan Yahudi dalam iman dan kebenaran. Iya, sonai ma pembacaan firman Tuhan marbahasa Simalungun pakon marbahasa Indonesia. Parlobei puji Tuhan, halani marhitei Minggu Bapa on, na dob piga tahun mardalan, adong do kesempatan hubanta bapa, baik majelis, age non majelis na laho padaskon hata ni Tuhan. Janah ai do na mardalan das hu bagas panorang on. Hansi pe, ibagas tahun on, bani situasi pandemi on, memang pas songon hata ni tonah ni pimpinan pusat na ibasahon hubanta, bahat lang mardalan boi tarpadalan hita program-program ni seksi bapa i hurianta. Marhiteihon ni ai, hurang solid hita, tarlobih hanami pangurus bapa ijon. Halani ai do ase marambilan ibagas sahali on, isuruh ma use pangurus bapa. Bahat do namin hanami pangurus bapa. Tapi mangasak hu ngadol ma anggo songon bahasa Simalungun, das ma use hubennami ketua bapa. Sebenarni jujur, untuk merenungkon ambilan on, hutimbang badanku moru sakilo, 3 ari dassa hupingkiri. Ternyata marambilan on sangat sulit. Na urah manangar ambilan. Tapi dong dope paling sulit, ai ma mangkorjahon ambilan. Ternyata i atas ni na marambilan on, adong dope sada nari i atas ni melaksanakan hata ni Tuhan on. Hita haganupan, bapa inang, age sonai orang tua nami na mangikuti ibadah on i rumahta bei. Ibagas panorang on, ibagas situasi na masa on, na ija na tren sonari kata virus corona, pandemi Covid, ai na mando sonari na gati isahapkon, baik dalam doa, baik permohonan, baik parbual-bualan, baik alasan Covid, Corona, Covid, ai na mandu. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Tuhan Jesus Kristus. Ternyata ibagas panorang on menjadi halak Kristen, atap pe halak na porsaya hubani Tuhan, sangat sulit. Mase hatahon hanami sangat sulit? Halani halak na porsaya, halak na dob porsaya hubani Tuhan, pakon halak na lape mananda Tuhan, sama-sama kita mangahapkon virus corona on. Tapi halak na porsaya hubani Tuhan, dia tetap akan mengandalkan Tuhan bani pargoluhanni. Halani halak na porsaya hubani Tuhan, pasti marondos hubani Tuhan. Halani adong sada perkataan mangkatahon sonon. Pada saat kita sakit, pada saat kita marsik, pada saat kita madabuh, pasti ada Tuhan penolong kita. Ai halak na porsaya. Tontu ai do harapan nami hubanta haganupan. Ai do ase dasar nami. Jadi bani parhiteihon pe bani na masa on, bani pandemi Covid on, halak na porsaya hubani Tuhan pasti mampu mandalani haganupan on. Mase hatahon hanami? Halani haganupan on, Tuhan tahu, Tuhan mengerti, Tuhan memahami. Ase dong mangkatahon, bani istilah, bani bahasa sehari-hari idah hita tene, permohonan hubani Tuhan, menurut hata ni Tuhan ijon, hanyalah sejauh doa. Jadi pada saat halak na porsaya tetap mangondolhon Tuhan bani haganupan persoalan bani goluhni, dia akan mampu melewati persoalan on. Tuhan tahu, Tuhan mengerti, dan Tuhan memahami. Di tengah-tengah situasi on, Bapa Inang, jemaat on pe ituntut, pas songon Rasul Paulus on, menuntut Timoteus, na ija si Timoteus melayani i jemaat Epesus. Dia menuntut, sembari dong persoalan bani goluh on, tapi lang on menjadi titik fokus persoalan na ipadas ni Rasul Paulus hubani si Timoteus. Na ijai pangindohon Rasul Paulus, ase tetap kita maronjolan hubani Tuhan Naibata. Sembari ada persoalan, on ma persoalan na paling rumit i tongah-tongah ni pargoluhanta ibagas panorang on. Tapi nini Rasul Paulus bani ayat na parlobei mangkatahon, sembari adong persoalan i tongah-tongah ni jemaat Epesus ai, persoalan ni goluh, Paulus mangkatahon harus tetap fokus hubani Tuhan. Jadi hapeni ibagas panorang on, ituntut do hita songon na ipadas ni Rasul Paulus ijon. Dos do panorang ai songon sonari on. Kita kalut bani persoalan on, tapi lang soh kita bani persoalan ai tene. Kita harus menghadap kepada Tuhan. Roh kita hubani Tuhan. Anggo ayat na parlobei mangkatahon nini tene. Bani bahasa Indonesia mungkin lebih familiar tene, gati tangar hita tene. Pertama-tama, aku menasihatkan, naikkanlah permohonan, doa syafaat, dan ucapan syukur. Sebenarni on ma tema ni haganupan ripun ni khotbahta ibagas na sadari on. Bapa Inang, aha do gak ni permohonan? Apa permohonan kita sekarang? Anggo isungkun hita marsada-sada, macam-macam do permohonanta on. Tapi anggo isungkun hita, mungkin haganupan, kita simpulkan permohonan kita, tontu ra sada ma ra permohonanta hubani Tuhan ibagas panorang on. Aha ma ai? Ase podas selesai Covid on Tuhan, ase selesai pindah Covid on Tuhan, ase selesai magou ma Covid on. Rata-rata do ai tonggonta. Artini, bani halak na porsaya ternyata dos do sapangapahan ai. Dos do sapangapan do hita haganupan ai. Ai do sine pangindohon ijon. Pada saat kita bermohon hubani Tuhan, aha ma gak ni permohonan na paling urgen sonari? Permohonan on sebagian hubani tonggo do on, tapi permohonan on berbeda sedikit. Permohonan on seakan songon na mendesak, na urgen, Ai ma anggo dong bahasa Simalungun hubanta, mungkin anggo orang tua nami tene. Anggo roh ma niombah, ya, marpangindoan ma ra goranni on tene. Anggo roh ma nini, ima da inang, sihol do uhurhu sipatu ai nini. Saya yakin inang ai langsung mambolihon, karena dia bermohon. Lang martonggo ia. Lang martonggo ia. Dia bermohon aja, meminta. Tapi meminta on lebih dari halus ni meminta, bermohon ma ra tene. Anggo dong ma permohonan ni sada halak roh hubanta, kita akan sulit untuk menolaknya. Ai ma ibuka bani ambilanta on, hata na parlobei, naikkanlah permohonan. Ternyata Tuhan marosuh bermohon. Marosuh do Ia martonggo hita, marosuh do hita homa ucapan syukur. Tapi diawali dengan permohonan. Tontu permohonan na ijon ra ibagas panorang on tene. Bahat do idah hita. Permohonan na ihatahon hanami, permohonan on boi na urgent, boi na mendesak. Bani Alkitabta bahat do piga-piga na boi ibuat hanami, tapi lang bahat. Ketika Yesus mardalani ampakon murid-muridni laho hu Jerusalem, adong ma dua halak na mapitung, na mabuta tene, orang buta. Pada saat Yesus lewat pakon murid-muridni, berseru ma sidea, "Tuhan, Anak Daud, holong ma ateimu bennami." Itu permintaan, lang tonggo ai. Itu permintaan. Idah hita. Aha respon ni Tuhan? On ma permintaan na mungkin sebagian na nihatahon hanami na mendesak ai. Lang na ipaksa hita Tuhan, tapi kita memohon kepada Tuhan, tapi jenisnya tidak menunggu waktu. Aha hatahon Tuhan? Tuhan lang mangkatahon, "Patar ma ho boi mangidah 2 bulan nari," lang. Isungkunni do na mapitung ai. "Aha laho sibahenonku hubam? Apa yang akan kuperbuat kepadamu?" To jujur do sidea, "Anggo boi marpangidah ma hanami, Tuhan." Bani teks ni ambilanta on, bani lanjut ni bercerita on, Tuhan langsung merespon. Holong do atei ni Tuhan, hape anggo roh hita bermohon. Ise honsi ihatahon sidea sonai, "Holong ma ateimu bennami, ase boi hanami marpangidah." Tuhan langsung menjamah. Dob honsi ilaksanahon Tuhan, marpangidah ma sidea. Ai ma hira-hira salah sada bagian dari permohonan tene, bani konteks on. Artini, Tuhan sangat menginginkan kita bermohon. Bermohon. Baru ai, baru berdoa. Di atasnya itu mungkin, ya, nanti kita ucap syukur. Jadi na mangihut hita haganupan, bapa inang, ijon idah hita tene. Dob honsi kita bermohon, apakah kita percaya permohonan kita? Kita harus percaya. Pas songon halak na mapitung ai. Dia cuman bermohon, lang pala bahat. Dan dia percaya. Kadang-kadang kita bermohon mungkin mangindo na sonaha, tapi kita kurang yakin. Tontu on iman tene. Jadi, i atas haganupan ai, dalam permohonan kita, kita memang harus alaskan dengan iman kita. Ai anak pe da, na botoh hita do jujur ia bermohon hubanta. Kita tahu keperluan anak kita, tapi mungkin keinginan dia, tapi kita tahu kebutuhan dia. Pas songon Tuhan on do ai. Pada saat kita bermohon, apakah kita dasari dengan iman kita, atau kita main kayak arogansi kita? "Ah, sidah halak ai ahu bermohon, bermohon ma ahu," ningon kan. Halani Tuhan Maha Tahu. Halani anggo idah hita ijon, iman, percaya kepada Yesus adalah jawaban. On ma na parlobei tene. Jadi, aha pe pangindoanta, aha pe pergumulanta bani goluh on, anggo totap do hita percaya hubani Tuhan, memang lang songon haraton siak, dan Tuhan pun tidak akan semua keinginan kita. Ai hita kan keinginanta do gati na ipangindo hita, bukan kebutuhan kita. Jadi anggo lang dasai, songon na lang mardai pangindoan diri, songon na lang mardai tonggonta. Ternyata bukan. Jauh lebih baik Tuhan akan memberikan. Tongon ipangindo hita kapal torbang, lang mungkin. Lang pala ipangindo hita ai, anggo kapal torbang do agak sulit tene. Tapi bani goluh on, sonai ma hita gati mandalani goluh on, kita kurang percaya. Hapeni i atas haganupan ai iman. Na paduahon, ai ma doa syafaat tene, anggo bahasa Simalungun tonggo pangapition. Sebenarni tonggo pangapition on, doa syafaat on, domma sering tumang kita berdoa syafaat. Nangkin ai pe berdoa syafaat do hita. Na ibuakkon ni sintuanta. Itulah pangindoanta hubani Tuhan. Dua syafaat. Hansa dua syafaat on, boi do ibaen hanami songon on. Dua syafaat on, ai ma tonggo na lang mementingkon diri sendiri. Hape anggo ra hita sering kita bertonggo syafaat, atap pe martonggo pangapition, hita membuka diri, mambuka dirinta tene. Kita mendoakan orang lain, tonggohon hita hasomanta. Jauh lebih bagus hape anggo berdua syafaat. Gati hita tidak mampu berdua syafaat, karena aha? Hutonggohon manari si anu ai, aduh, dia kan terlalu sakit buat saya. Ternyata ijon, habis permohonan hubani Tuhan, kita disuruh berdoa syafaat. Martonggo pangapition. Luar biasa tene. Au pe dob konsi hurenungkon ambilan on. Ternyata satonga pe lang hape martonggo au, martonggo halak, martonggo au. Bahasa Simalungun ni ge, riang-riang aribut, mabiar lang dihut, mandoding halak, mandoding au, martonggo halak, martonggo au. Tapi pada saat orang berdoa, dia benar-benar mendoakan, au lang, hupilihi do, anggo si anu ai, halak tarkahuai ai, nai ma sakit ni bebana hubakku nanti dululah. Hape ijon ro nini bani hata ni Tuhanta, naikkanlah doa syafaat. Doa syafaat ini. Jadi hubanta bapa inang, marhitei perikopta ambilan ibagas sadari on. Au huusahahon do ambilan on lang kutulis, lang bahat kutulis, tapi husoba hurenungkan. Dob konsi hurenungkon luar biasa. Saparopat ni ai pe lang tarhorjahon, na boi mansahatkon. On ma, termasuk ma songon na on on. Hampir yang cuman bisa ngomong doang. Tapi marhitei hata ni Tuhan ijon, saya pasti mampu, anggo jujur au bani Tuhan. Halani hita cuman jujur aja kok. Apa yang mau kita andalkan di depan Tuhan? Kita pintar, lebih pintar Tuhan. Kita jago, lebih jago Tuhan. Kita kaya, lebih kaya Tuhan. Apa yang mau kita sombongkan? Tapi gati hita lang jujur marhitei tonggo pangapition atap pe dua syafaat. Hape ni luar biasa do anggo tonggo syafaat on. Ija hita disuruh membuka diri, manonggohon hasoman. Ai kan ra do gati sonon. Tuhan, au kan domma martonggo, ma hutonggohon hasomankai, tapi ia seng marubah, tidak berubah dia, Tuhan. Aha tonggomu, kan ra do marsibalos-balosan hita hubani Tuhan. Hutonggohon do namin. Sonaha ase iparsahatkon au, halani madukah lang iparsahatkon ni au. Anggo lape ibalosi ai inang bapa hita haganupan, lang na lang ibalosi Tuhan itu. Tuhan mungkin menguji keseriusan kita berdoa. Ulang gabe podasi sawak hita, maksudta songon haraton siak, mau tonggohon, sape seng marubah ko. Ya, aduh Tuhan. Anggo pala ma sonai hu matei ni, ai hita lah Tuhan, uhur-uhurta. Tapi pada saat kita martonggo syafaat, anggo nini ijon, kita berdoa syafaat hubani Tuhan, kita membuka diri. Hita pe bahat do sala. Artinya, anggo ibuka hita ma uhurta. Pada saat benci hinan au hubani inang ai, hubani bapa ai, tak hubani ise pe, kudoakan dia. On ma hape arti ni tonggo syafaat ai tene. Jadi pada saat hutonggohon ia hubani Tuhan, biarkan Tuhan ma na marhorja ijai. Tongon, ra do lang songon haraton siak tonggonta ai songon hata nami na parlobei. Tapi tidak apa-apa. Halani horjanta sebenarni, na iharosuhkon ni Tuhan i dunia on, berdoa. Ai ai dosa. Ora et labora, berdoa sambil bekerja. Horjahon, tonggohon, tonggohon, horjahon. Ai do hansa. Anggo mungut-ungut, itu bukan orang percaya. Ai sibolis ai, ai do harosuhna kan. Seng da tongon tonggomu i. Ai, mapiga hal tonggohon ham, ma sonina ma ipaturut ma nini. Ro huma hita, itangihon hita huma. Ai do ra tene. Memang orang bebal do ra on. Ihuhumi hita huma use ia. Hape kita sudah mendoakan. Jadi ijon bapa inang hita haganupan na hinarga ni Tuhanta. Porlu tumang hape tongon kita belajar berdoa syafaat dengan tulus. Aha ma na gak ni bapa inang na porlu sitonggohononta? Tontu ibagas panorang on tene, domma riap ra hita haganupan. Keluarga lepas keluarga. Mungkin kita so mamandu manonggohon negaranta on. Domma itonggohon hita pamarentahta on. Domma itonggohon hita para medis. Na lagi viral contohni kan. Para medis ma silujanan sonari dunia on. mangurusi, hape hita na sehat on, hujai hujon, marmasker do isuruh hape seng ra. Kita udah doakan. Mai tonggohon hita homa age siparambilan, ase gogoh hata ni Tuhan. Udah bagus, ma jenges ai. Memang ai ma na iharosuhkon ni Tuhan. Kita harus mendoakan semua. Ai memang halak na porsaya adalah memang na mampu berdoa, berdoa syafaat. Jadi, dobkonsi irenung-renungkon hanami tene, masalah doa syafaat on. Halani bani Bibelta pe, Tuhan Jesus pe bersyafaat do. Tuhan Jesus pe bersyafaat do. Ia manonggohon murid-muridni. Sonaha ase murid-muridni on setia. Ase haganupan hita halak na pardosa on setia janah porsaya hubani Tuhan. Ai do tonggo ni Tuhan. Ase haganupan jolma, haganup jolma, age pe lang mananda Jesus, age pe sipelebegu, haganup itonggohon Tuhan. Janah ai do homa na gabe perenungan hubanta, ase hita pe martonggo ma hita, tonggohon hita ma hasomanta, tonggohon hita munsuhta, tonggohon hita halak na legan, tonggohon hita halak na lape porsaya hubani Tuhan. Halani aha nini? Ai ma na iharosuhkon ni Tuhan. Halani gati hita, apa yang aku perbuat Tuhan, biar Tuhan senang, martonggo. Kita berdoa. Jadi, na mangihut Bapa Inang, dobkonsi iajari hita marhitei ni hata ni Tuhanta ijon, kita bermohon, kita berdoa syafaat. Na mangihut, sampaikanlah ucapan syukur. Luar biasa tene. Anggo ibaen hita on tolu sahundulan ma ra on. Permohonan, doa syafaat, dan ucapan syukur. Halak na mampu Bapa Inang sonari on mengucap syukur, anggo on atauhon luar biasa ma on. Na tongon ma haporsayaon on, anggo sonari on mampu dope mengucap syukur. Naha, yakin do hita panorang on mampu hita berucap syukur, atap halani, ah, anggo laho marvokal grup on mengucap syukur ma, ase ulang salah holi. Contohni, on na laho mamboan doding on pe mengucap syukur ma, pamalas-malas ma uhur, lang sonai maksudna ida, lang ipamalas-malas ma uhur. Pamalas-malas ma uhur, halani laho mangidangi patar nini. Nah, habis mangidangi ai, melo suse uhur, lang sonai tong. Artini, kita mengucap syukur, aha pe na dong banta on, kita harus ucap syukur on haganupan sibere-bere ni Tuhan hubanta. Mampu do hita mambaen panorang on sonai? Ra lang mampu hita, halani bahat sonari, artini dalam situasi kekurangan. Anggo domma hahurangan au, tontu hudarani ma na boi na laho mangurupi au. Mampu nggak kita sekarang ini mengucap syukur? Anggo mampu, puji Tuhan. Janah ai ma na ipangindohon ni Tuhan. Kita harus jujur memang. Kita harus jujur. Anggo mampu, ai sonari on, bahat do ucapan syukur ni hita da ibagas panorang on. Anggo ibasa-basa hita ma medsos sonari, judul ni Wisma Atlet, aha ma bayanganta? Na boritan. Na paduahon, magok kamar. Sada sisi boi hita mengucap syukur, Tuhan, pargogoi Ham ma sidea, bere Ham hasehaton bennami homa. Tontu ai ma ra tonggonta. Ai ma ucapan syukurta mungkin. Dalam hal pambahenan. Ai kan bahat ma sonari hita on, ya, bertahan karena iman na mandura mungkin tene. Anggo gogoh do sonari domma abois. Hinadongan pe, maaf kata, tabungan on pe mamoru homa. Ai lang be sadia be pemasukan. Halani aha? Anggo roh nini pamarentahta, di rumah aja. On ma ge. Ai lang bahat do sonari on, bapa inang, tarlobih hubani orang tua nami na dob lansia tene, di rumah aja. Marminggu pe lang be boi, martumpuan pe lang be boi, di rumah aja. Tongon, adong do, ya, piga-piga hita bapa on age inang, na lang boi di rumah aja. Aha panganon nini? Aha belanjaon, aha mambayar on, aha mambayar on. Tapi ada orang di rumah aja, bengkung ham ma, di rumah aja. Laho hujon, laho hu dapur, laho hujai, mangan. Geser hujon. Sapu on, geser hujon, mangan. Patar pe, sonai homa. Domma hampir 7 bulan mardalan on. Luar biasa. Anggo hita sonari bayangkon ai. Hita boi dope gelah hu darat. Pak dope hita hu darat. Boi dope hita sonon. Kan wajar. Wajar do hita mengucap syukur ibagas panorang on. Lang halani halak an buritan mintor megah hita, lang. Pada saat orang itu sakit, kita doakan. Ai ma sonongkan ai dong dua syafaat ai. Kita buan ibagas tonggo. Tapi pada saat kita mampu, boi dope, roh kita hubani Tuhan. Pada saat di kesempatan masih ada, roh ma hita. Sampaikan ucapan syukur. Tapi halak, Bapa, na lang mampu mengucap syukur, na nianggap do, boi au hujon kan halani hupangan do vitamin. Vitamin hupangan. Se 1000 takaha ma deba. Itu makanya aku mampu. Boi sai das hujon au, aku rajin olahraga. Ai do tene. Seng salah ai lo, Bapa Inang, lang salah. Itu tidak salah. Upaya ada. Pemerintah pe sonai do ibaen. 3M. Jaga jarak, cuci tangan. Baru aha do sonari? Pakai masker. Jadi kusi pakai hita ai, itu aman gak ni? Kan lang kumaha. Jadi ucapan syukur on sebagian hujai. Bisa bertahan sonon, kita masih mengucap syukur. Tapi adong do na lang ra mengucap syukur. Tontu ai lang gabe sisontohon hubanta. Pada saat teks ni ambilanta ijon mangkatahon, Tuhan mengajarkan kita bermohon, padas kita dua syafaatta, dob konsi ai sampaikanlah ucapan syukur. Anggo iahapkon hita do pasu-pasu ni Tuhan na dong banta ibagas panorang on, baik kita mungkin sebagai pejabat negara, atau pe ia pekerja sosial biasa, kita wajib mengucap syukur hubani Tuhan. Dan pada saat kita mengucap syukur, kita harus mau berbagi. Baik berbagi pemberian Tuhan, baik berbagi kemampuan. Jadi, na laho mangucap syukur on, hape lang holan hata, lang songon nongkan ai tonggo na dua ai, permohonan pakon tonggo ai. Anggo ai memang hata dassa. Tapi pada saat kita sampaikan ucapan syukur, ada gerakan. Adong pambahenan. Anggo iahapkon hita adong pasu-pasu hubanta, dan pasu-pasu itu dari Tuhan. Anggo iahapkon hita do tambah hinadonganta dan hinadonganta i humbani Tuhan, kita diajarkan untuk berbagi. Berbagi untuk orang lain, baik dari berbagi pemberian Tuhan, age sonai hinadonganta. Jadi, Bapa Inang, bani teks ni ambilanta ai ma ayat na parlobei tene. Baru na mangihut bani ayat na palimahon. Anggo ayat na paduahon das hubani ayat na paopatkon ai basa hita, marhiteihon ni mardalan permohonan hubani Tuhan, mardalan ibaen hita dua syafaat manonggohon halak na legan, age pe na lang porsaya hubani Tuhan, pakon na padaskon ucapan syukur, ai haganupan ai ma harosuh ni Tuhan. Jadi pada saat ai idalankon hita bani pargoluhanta, ternyata itulah keinginan Tuhan. Janah boi ma hita ni nongkan ai kita berdamai-damai, boi berdaulat, boi sonang ma hita. Jadi na mangihut bani ayat na palimahon nini, ai sada do Naibata, anjaha sada do siholang ni Naibata pakon jolma ai, ai ma jolma Kristus Jesus in, na mamberehon dirini na gabe tobus manghophop haganup, in ma sisaksihonon bani panorang na dearhonsi. Ia. Bani ayat 5, pakon ni topik ni minggunta ibagas na sadari on, ija topik ni minggunta mangkatahon tanggung jawab, tanggung jawab ni halak Kristen bani politik tene. Jadi memang anggo ihubung-hubungkon hata ni Tuhan pakon politik on, lang piga mampu manghubung-hubungkon on. Termasuk ma au lang boi huhubungkon aha do hubungan ni ambilan hata ni Tuhan pakon politik. Halani na huboto mulai na boron, politik itu kotor, ai do huboto. Hape ni marhitei hata ni Tuhan ibagas panorang on, adong do hubungan ni politik hape ampakon ni agama. Jadi, songon hata ni, songon doa Bapa Kami tene. Jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di sorga. Halani hita lang terlepas hubani dua kewarganegaraan nongkan ai. Sada sisi memang kita warga negara sorga, halani aha? Halani domma matei Jesus. Tarsilang mangkopkop hita jolma pardosa. Jadi klaim hita do ai. Au warga sorga do au. Aha dasarmu? Halani domma matei Jesus mangkopkop au. Au porsaya hubani Jesus do au. Bagus. Jadi anggo tingki dunia on ham, warga negara aha ham? Warga negara dunia on. Jadi, naha ma selanjutni? Tontu lang terpisahkon hita kan? Hape ni ai ma hape hubungan ni ai. Adong do hubungan ni politik ampakon ni agama. Ai do ase hupikir-pikiri, naha do manghubungkon kepercayaan hubani Tuhan ampakon politik na ibaen ni jolma. Kan lang masuk akal mardomu tene. Ternyata jabatan politik ai, ai ma jabatan pemerintahan. Ijai do hape boi ihubungkon otik. Jadi tugasta halak na porsaya manonggohon ai ma pemerintah-pemerintah ai. Luar biasa tene. Au pe, ih, luar biasa do, dong do hape hubunganna gareja pakon politik. Jadi, dob konsi ibasa-basa hanami on, santabi hubanta haganupan, na luar biasa ase atau hanami sonai. Ai ma hape kelebihan ni halak Batak Toba. Parlobei sidea mengerti hata ni Tuhan, on ma ra iparlajari sidea, ada kok hubungannya agama ampakon ni politik. Ai masih bahat do halak Batak pengacara kan. Songon ijon, amulai ai, madong sada pengacara. Ya, puji Tuhan. Artini mungkin on ma ra dasarni na ibuat sidea, ase boi mardalan. Halani kewarganegaraan kita dua nongkan ai. Kita memang kenegaraan ganda. Akui hita do ai, au akui do au, kerajaan sorga do au, mase, ididi do au, ma ibaptis au, domma maluah homa au, janah domma matei tarsilang Jesus halani dosangku. Ai huamini. Tapi huamini do homa, au manggoluh pe dunia on. Tontu, ya. Hupataridahkon ma goluh na iharosuhkon ni Tuhan. Marpolitik on di pe, marpolitik ma, adong do politik sehat, adong politik kotor, tontu ia na ija ma ai, hita ma ai boi patorang-torangkon ai tene. Artini, ada hubungannya kok, hubungan ni jabatan politik ai, ai ma hape na ipilih hita marhitei pemerintahan on. Tugas ni hita halak na porsaya, manonggohon sidea, pemimpin-pemimpin on ase, on ma ge, ase mangkorja sidea, idalankon sidea tugasni, seturut hubani harosuh ni Tuhan. Ai ma na boi ibuat hanami hubungan ni ambilanta ijon, bani topik ni ambilanta, tanggung jawab ni halak Kristen bani politik. Na paduahon bani ayat 5 on, bapa inang hita haganupan. Ai sada do Naibata anjaha sada do siholang ni Naibata pakon jolma, ai ma jolma Kristus Jesus. On ma kebenaran nongkan ai. On ma na laho sisaksihononta bani pargoluhonta. Baik sidea lang porsaya hubani Tuhan, atap pe na dob porsaya, on ma torus padas hita hubani Tuhan. On ma hata kebenaran ai. On do rimpun ni sebenar ni haganupan, dob konsi horjahon hita ai, saksihon hita ma ise nongkan ai, na boi pasonangkon hita, ai ma Jesus Kristus ai. Anggo idah hanami adong sahalak bapa, ongga marsahap sonon nini, masalah Tuhan Jesus, siholang ni Naibata pakon jolma. Nini sonon, anggo laho mangenal Tuhan kam, anggo laho mengenal Allah kam, roh ma ham hubani Jesus. Halani Jesus ai do Tuhan. Tongon, bagus, uhurhu. Baru na mangihut, anggo sor hu surga ham, ikutlah Yesus. Halani anggo manungkun hu surga ham hubani jolma, memang siapa yang sudah pernah ke sorga? Lang adong. Jesus do hansa na turun hu dunia on, laho mangkopkop hita, manobus dosanta. Tontu anggo laho hu surga hita, ya kita harus mengikut Jesus. Memang bani dunia politik kenegaraan on, lang boi vertikal tumang baen hita on tene, halani bahat agama Indonesia on. Tapi halak Kristen ini harus dipegang teguh. On ma sijolomonta bani pargoluhan on, aha pe pargoluhanta, pardalanan ni goluh on, mau sakit, mau senang, suka duka, huahap on ma ra poinna tene. Anggo laho hu surga hita, tentu jelas tujuanni. Hita naiki aha? Na hundop hu surga ise? Anggo laho hu surga do hita isungkun hita, maaf kata, ya mungkin sebagai pendeta, sintua, sidea pe lang ongga hu surga. Tapi anggo sor hu surga hita, tontu hubani Jesus ma hita roh. Ia do na turun roh. Lang hita mambangun tangga tene. Ia do mambere tangga, on ma dalan hasintongan. On ma naiki hita anggo laho hu surga. Alai dong mangkatahon sonon. Gati terkecoh bani permainan kata-kata do namin on tene. Banyak jalan ke Roma nini. On ma da. Hu Roma ma ai. Anggo hu surga, sada do hansa, ai ma Tuhan Jesus. Baru adong use permainan kata-kata mangkatahon, jalan ke sorga itu bukan salah satu Jesus, tapi satu-satunya nini. Luar biasa do ma ai. Halani gati hita mangalah, banyak jalan ke sorga. Siapa bilang? Halak Kristen boi mambendung ai. Siapa bilang banyak jalan ke sorga? Tidak ada. Jalan ke sorga cuma satu. Dan lang salah sada, hanya satu. Kita harus mampu mendirikan ai. Ai ma nongkan ai nihatahon ai. Saksihon hita ma ai. Bani panorang on, hita mungkin haganupan na roh ijon, age bapa inang na i rumah. On ma laho sisaksihon on ai. Mampu do hita manaksihon ai bani pargoluhonta on. Ya, ra do gati idah hita sonon, tongkin-tongkin i medsos pindah agama. Tingko-tingko jan mualaf, tingko-tingko. Gak apa-apa. Lang pala parsoalanta ai. Hu sorga juga tidak boncengan kok. Tapi gen do pala hita, gen do pala ulang use hita mambaen mago hasoman. Lang tarbonceng kawan ai, gen do pala au. Ulang homa bonceng hita homa kawan ai, masuk lumbang ai homa use. Ngapain kita bonceng dia kalau mau ke jurang, hira-hira sonai tene. Jadi, saksihon hita ma on. Halak na dob hu surga, anggo laho surga do ham, ai ma iringkot ham. Luar biasa tene. Jadi, dob konsi irenung-renungkon hanami memang ambilan on, mulak ma songon hatangku na parlobei na tolu ai. Kita harus memang mangindo pertolongan hubani Tuhan. Halani na marambilan on lang pala susah. Na manangar ambilan pe, ai ma homa on ma sisodapan. Tapi na mangkorjahon ambilan on ma na paling susah. Jadi mungkin kita mampu berkata-kata dengan firman Tuhan. Haganup boi apal hita Alkitab on. Boi pajojor hita jenges Alkitab on. Tapi pada saat kita dituntut untuk melaksanakan, ijon ma gati hita tene, madabuh hubani sura-sura ni jolma. Halani ai, bapa inang hita haganupan, pada saat kita memang mandalani goluh on, pos ma uhurta, maningon Tuhan do na mangkasomani hita. Tujuan kita jelas, hu nagori atas, hu surga hasonangan in. Tontu, tingki dunia on pe hita, kita harus tetap manlaksanahon, mangkorjahon na dob iharosuhkon Tuhan. Ai ma bapa inang na boi padaskan nami ambilan nami ibagas siang ni ari on, janah ai do homa na gabe penyemangat, tarlobih ma ai hanami bapa ibagas sadari on, marpesta Minggu Bapa do hanami ijon, janah hubani nasiam inang pe mangkatahon tarima kasih do hanami, lang mungkin sonon jenges-jenges ganteng-ganteng ni bapa on anggo lang nasiam mangurupi. Artini ijon, pada saat hape hanami seksi bapa marmalas ni uhur, das do hape malas ni uhur ai hu tongah-tongah nasiam age inang nami tene. Jadi adong na lupa au otik mansapa, halani domma hupersiapkon, songon na sik do nasiam, atik na lang jenges do ambilan kai, atik na mahua do uhurhu. Jadi ase songon na semangat use tene, sai ma namin, age hudilohon. O Bapa. O Bapa. Ya, songon na hurang semangat kam tene. Jadi anggo taringat na hurang semangat on, ibagas ambilan on hupadas ma, sihol do namin uhur padaskon penampilan ni juara sada lomba taur-taur. Halani juara sada, juara dua vokal grup domma itampilkon. Hape ni berhalangan hanami sebagai peserta taur-taur. Tapi salinari Bapa Inang, ase songon na taringat taur-taur ai, hudilohon ma use, o Bapa. Iya, tarima kasih ma. Sonai ma tong semangatta tene, khusus ni hita Bapa huria on. On ma kepengurusan nami na parlobei i tongah-tongah ni hurianta, songon tonah ni pimpinan pusat, pas do homa sonai nialami hita ijon, hita tidak bisa bergerak bebas, lang boi tardalankon hita piga-piga programta, tapi on ma na boi ibaen hita ibagas tahun on, partonggo hita hubani Tuhan, pangindo hita, marhitei tonggo syafaatta, ase bani Minggu Bapa bani tahun na laho roh, boi lebih jengesni, lebih bahatni homa hita, magou ma homa haganupan abat-abat tarlobih virus corona on. Tuhan memberkati, ai ma na boi padaskon nami. Adong tolu catatan tene. Age agak ganjang halani sali sataon do marambilan. Adong tolu catatan untuk mengakhiri ambilan nami on tene. Halani domma sompat ituliskon nami. Na parlobei, aha do gunani hita berdoa syafaat, halani ai do judul topikta ambilanta ibagas siang ni ari on. Na parlobei, menguji kualitas iman kita sebagai orang percaya. Jadi marhitei tonggo ai, boi do iahapkon hita, sonaha ma iman kepercayaanta hubani Tuhan. Janah bani tonggo ai, boi do homa dapot hita, apakah hita bani na mangkorjahon horjanta, bani pardalanan ni goluh on, bahatan do na hurang marosuh Tuhan atik lang. Anggo bahatan dope lang marosuh Tuhan, kita berdoa. Na paduahon, memelihara hubungan kita dengan Allah, sonai homa age hubanta jolma. Ai ma nongkan ai doa syafaat ai. Anggo dong pe na lang marosuh hami huria on, tonggohon ham. Pasti, anggo iboan ham do bagas tonggomu, ham domma membuka diri. Tinggal sahalak nari na mando. Tapi anggo lang mampu hita manonggohon hasomanta, na mambaen maborit uhurta, akan sulit memang terjadi kedamaian age i tongah-tongah ni uhurta, age i tongah-tongah ni lingkunganta tene. Na patoluhon, pasingatkon use tujuan hidup ni halak na porsaya. Tontu anggo halak na porsaya, dia pasti rajin berdoa. Ai ma na gabe penutup ni ambilan nami ijon, hata ni Tuhan hubanta. Tarima kasih ma, ase martonggo ma hita. Ale Tuhan Naibata Bapa nami, mangkatahon tarima kasih do hanami tongtong hu Bamu Tuhan, halani domma ihasomani Ham hanami, domma iajar-ajari Ham hanami homa Tuhan marhitei hataMu. Iajari Ham hanami Bapa, marhitei hataMu, ase hanami menaikkan permohonan nami, pangindoan nami hu Bamu. Iajari Ham homa hanami, ase martonggo syafaat hanami, tonggo pangapition hu Bamu. Janah iajari Ham homa hanami, Tuhan, untuk mengucap syukur atap pe martarima kasih hu Bamu. Ibotoh hanami, Tuhan, bani pardalanan ni goluh nami ijon, gati do hanami madabuh, Tuhan, mangkorjahon na lang iharosuhkon uhur-Mu. Halani ai do, Bapa, roh hanami hu lobei-lobei-Mu, mamboan haganupan hahurangan dosa nami. Ase parlobei ma, Tuhan, sasap Ham dosa nami in. Ase bani mandalani goluh ari-ari nami hanami, Tuhan, tongtong hanami, Tuhan, margogoh, janah mangindo pangurupion na humbamu. Ase mampu homa hanami, Tuhan, bersaksi songon hata ni-Mu hubennami. Saksihonon nami ma hata-Mu bani haganup bangsa, bani haganup jolma, baik na lape porsaya hu Bamu, age pe na dob porsaya hu Bamu. Marhiteihon ni ai, Tuhan, dapotan haluahon hanami, janah tujuan nami ai ma hu rumah-Mu hu surga hasonangan in. Ai do pangarapan, Tuhan, nami bani goluh on, age pe bani goluh on gati hanami mandalani ari-ari goluh nami ibagas na lang iharosuhkon Ham. Tuhan, martonggo do homa hanami, Bapa, ibagas siang ni ari on, ja hanami, Tuhan, martonggo hubani piga-piga hasoman nami, Bapa, na marulang tahun. Ai ma na parlobei Mega Klasia Sinaga, Marcelino Girsang, Dian Rizky Sari Girsang, Carlo Pangeran Sipayung, Tasya Simanjorang, Sirlo Rafael Jeniko Siregar, Nyonya Porlianna Rajagukguk, Nyonya Dame Roslina Sinaga, Sintua John Ediwarson Saragih, Bapa Nopinus Andreas Purba, Sintua Jaren Saragih, Edith L. Purba, Ines Revani Girsang, Samuel Jopandre Sinaga, Nyonya Rida boru Purba, Joshua Rian Putra Saragih, Nyonya Tri Sumarni Damanik, Mas Prina Girsang. Ija, Tuhan, domma tongon martambah umur ni sidea ibagas na sehat homa, ase lambin tongtong homa, Bapa, pasu-pasu Ham sidea, bani haganupan horja ni sidea, atap pe ibagas parsikolahan ni sidea, Ham ma tongtong homa, Tuhan, na mambere hasehaton tarlobih hapintaron hubani sidea, daskon na masu-masu sidea, Tuhan, bani haganup horja ni sidea na romban hu barosuh ni uhur-Mu. On ma, Bapa, tonggo pangindoan nami hu Bamu, ipadas hanami on marhitei Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Sonari sihol ma padaskon hatarimakasihonta hita marhitei galangan, na gabe tanda ni na parsimada hita bani harajaon ni Tuhan in. Halani ai, paima ipatumpu hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta, laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Heber 13 ayat 16. Mambahen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai, ai galangan na sonai do iharosuhkon Naibata. Sonari patumpu hita ma galanganta. harosuhMu, o Tuhan, buei do humbannami. Marbuah na ramos do. Goluhnami pe jorgit do, sonai ge tonduynami. On ma na gabe hitenami, laho manjumpahkon Ham. Andon ma siluahnami, o Tuhan, surduk do ibahen hanami hu Bamu, boras tenger tanda ni dihut do hanami, bani pesta malas ni uhur. Boras tenger tanda ni dihut do hanami, parsimada bani pestaMu. Pasu-pasuMu, o Tuhan, buei do humbannami. Usih bahen hayu na marbulung, marbuah na ramos do. Goluhnami pe jorgit do, sonai ge tonduynami. On ma na gabe hitenami, laho manjumpahkon Ham. Andon ma siluahnami, o Tuhan, surduk do ibahen hanami hu Bamu, boras tenger tanda ni dihut do hanami, bani pesta malas ni uhur. Boras tenger tanda ni dihut do hanami, parsimada bani pestaMu. Riap ma hita jongjong. Ham ale Tuhan, hataMu do sijolomannami, gabe gogoh ampa pangarapan, na boi mambahen hanami monang mandompakkon gilumbang ni dunia on. Pasu-pasu Ham ma ganup bapa i tongah-tongah ni kuriaMu, ase gabe sondang na sai tongtong marsinalsal i tongah-tongah ni kuria in, sonai age bani keluarga. Bahen Ham ma homa hanami gabe saksi bani harajaonMu, mamboan janah mangambilankon holong ampa dear layakMu bani dunia on. Ham ale Tuhan, Ham do na gabe pangarapannami. Pasu-pasu Ham ma galangannami gabe galangan na misbou, janah susi i lobei-lobeiMu. Pakei Ham ma goluhnami age gabe parhiteian ni pasu-pasuMu bani buei jolma, ase lambin rarat harajaonMu marhitei goluhnami. Tonduy daging uhur ampa gogohni, ulang bai na sangkot, sai Bamu ma in, ningon gok Bamu ma au hinongkopmu. Ase sab martuah japolonmu. Ilangkahkon hanami ma goluhnami mandompakkon bagei ni pargoluhan. Ham ma na gabe gogoh bannami mandalani ganupan in. Pambobaionmu ma na gabe pangarapannami sadokah goluhnami. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajoan. Paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amin. Laho ma nasiam, janah pindahi nasiam ma na madear, ulang ma na jahat, ase manggoluh nasiam, ase tongon ma Jahowa Naibata Sebaot, hasoman nasiam, songon na hinatahon ni nasiam. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini hubani tonduyta bei. Amen. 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 Shalom ma hubanta haganupan. Shalom. Horas, horas, horas. Horas. Na pondos ma hubani pimpinan majelis jemaat. Shalom. Selamat hari Minggu ma hubani hita haganupan, secara khusus hubani anggota ni huria na beribadah hun rumahta be. Secara khusus, selamat pesta Bapa ma hubani hita haganupan anggota seksi Bapa. Andohar bani pesta Bapa on, hita haganupan ibagas na sehat dan tetap semangat tene. Pesta Bapa, ulang tahun Bapa na pa-25 tahun. Adong otik na sihol sipadaskon hanami hubani hita haganupan anggota seksi Bapa. Selamat Minggu Bapa GKPS. Selamat ulang tahun ke-25. Semoga melalui Minggu Bapa ini, Bapa menjadi tonggak penggerak, Bapa menjadi pengarah, penginspirasi, pendamai, pengasih, dan pendoa di dalam setiap aktivitas kita, di dalam kehidupan rumah tangga kita, di dalam kehidupan kita bermasyarakat, secara khusus di dalam kehidupan kita bergereja. Tetaplah semangat dalam melakukan setiap kegiatan agar semua kita beroleh kesehatan dan kesuksesan. Selamat beraktivitas dan mari kita bangun semangat baru untuk keberhasilan kita. Termasuk semangat kita, anggota seksi Bapa, di dalam mengikuti setiap rencana, mengikuti setiap kegiatan yang telah diprogramkan oleh pengurus seksi Bapa. Kami sangat bersyukur dan berterima kasih jika pada kebaktian hari ini 90% yang melayani adalah non majelis. Salut dan kami bangga bahwa ternyata anggota seksi Bapa GKPS Cijantung siap untuk melayani. Kiranya apa yang kita mulai dalam Minggu Bapa pada hari ini dapat tetap kita pertahankan. Semangat ini tidak luntur, tetapi ini menjadi semangat yang baru di dalam pelayanan kita kepada anggota jemaat kita. Secara khusus, kami berterima kasih kepada pembimbing seksi Bapa, kepada pengurus seksi Bapa yang telah berbuat banyak sehingga pesta Bapa ini penuh dengan sukacita bagi kita semua, khususnya anggota seksi Bapa. Kami yakin dan percaya, walaupun kita tidak dapat secara bersama-sama semua hadir di gereja ini, tetapi suasana suka di dalam pesta Bapa ini dapat kita rasakan bersama-sama dengan tetap penuh semangat, dengan tetap mengikuti aturan protokol kesehatan. Kami yakin dan percaya anggota seksi Bapa GKPS Cijantung akan memperoleh kesuksesan di dalam kehidupan kita, khususnya di dalam kehidupan bergereja kita. Terima kasih kepada pendeta kita yang real menjadi anggota seksi Bapa pada hari ini sebagai anggota tim singer kita. Karena apa? Karena pendeta kita juga adalah anggota seksi Bapa. Terima kasih, kiranya Tuhan memberkati kita semua. Dan satu hal lagi, setelah kita nanti istirahat 30 menit, kita akan memberikan kebaktian, mengadakan kebaktian penghiburan di gereja ini yang dapat kita ikuti dari rumah kita masing-masing melalui media Zoom. Kiranya acara kita dapat berjalan dengan baik dan lancar. Sebagai rasa ucapan syukur kami dan sebagai rasa terima kasih kami kepada pembimbing dan pengurus seksi Bapa dan kepada seluruh anggota seksi Bapa, kami PHMJ hadir di depan ini mengucapkan sekali lagi selamat kepada kita semua anggota seksi Bapa. Terima kasih, kiranya Tuhan memberkati kita. Horas. Iondos hanami hubani pengurus Bapa. Iya. Horas ma banta haganupan. Iya, selamat hari Minggu, selamat marpesta Bapa ma hita bani panorang on. Jadi kami juga sangat bersukacita dalam menyambut pesta Bapa atau merayakan pesta Bapa yang ke-25 tahun. Jadi untuk melanjuti daripada acara kita, tentunya setelah kita melalui persiapan, melalui kegiatan kita dalam rangka menyambut pesta Bapa yang sudah kita laksanakan dalam 2 minggu terakhir ini, tentunya masih segar dalam ingatan kita, kita telah melakukan dua lomba. Jadi yang pertama adalah lomba taur-taur dan yang kedua adalah lomba vokal grup. Jadi inilah kesempatannya kami pengurus Bapa hendak menyerahkan hadiah penghargaan kepada para pemenang yang telah mengikuti lomba, baik itu taur-taur maupun vokal grup. Jadi untuk itu kami panggilkan Bapak Ketua Seksi Bapa, demikian juga kita pengurus Bapa mungkin bisa maju ke depan. Iya, mari kita memberikan penghargaan atau hadiah kepada para pemenang lomba taur-taur, demikian juga lomba vokal grup pada kesempatan hari ini. Iya. Jadi seperti yang kita ketahui bahwa hasil perlombaan daripada yang pertama, taur-taur, ya, juara pertama adalah Bapa dari sektor 4. Iya, tepuk tangan. Jadi perwakilan daripada sektor 4, kalau ada pengurus sektornya atau pesertanya boleh agak tampil di depan langsung. Lalu dari juara 2 adalah sektor 2. Tepuk tangan. Iya. Jadi yang mewakili daripada pesertanya, timnya untuk maju ke depan. Lalu juara 3 adalah sektor 1. Tepuk tangan kita. Iya, kita beri semangat kepada sektor 1 dan juara harapan 1 adalah dari sektor 3. Iya. Jadi sektor 4. Iya. Ketua sektor 4 katanya yang mewakili. Iya. Menjalo hadiah. Iya. Iya. Dear, jadi untuk penyerahan hadiah kami minta dengan hormat kepada Bapak pembimbing seksi Bapak untuk hadir ke depan, Pak, untuk menyerahkan hadiah kepada para pemenang. Iya. Dokumentasi boleh dibantu. Ya. Iya. Iya. Iya, untuk taur-taur, jalo nasiam. Iya. Ini adalah penyemangat untuk pembinaan kembali di tengah-tengah sektornya masing-masing. Iya. Sekali bingkisan lang adong. Iya. Lanjut. Jadi pembagian hadiah untuk lomba vokal grup. Seperti yang kita ketahui, hasil daripada vokal grup yang diadakan di tanggal 1 November 2020, juara pertama adalah dari Bapak Sektor 2. Ya, tepuk tangan yang meriah untuk juara pertama. Silakan yang mewakili daripada tim Bapak Sektor 2 untuk vokal grup, kami mintakan untuk ke depan. Iya. Inilah juara 1 sektor 2. Juara 2 adalah dari Bapak Sektor 1. Ya, tepuk tangan. Iya. Yang mewakili sektor 1 agar tampil ke depan. Lalu untuk juara 3 adalah Bapak dari sektor 4. Ya, kami panggilkan yang mewakili daripada tim vokal grup sektor 4 untuk maju ke depan sebagai juara ketiga. Dan juara harapan 1, kami panggilkan tim Bapak atau yang mewakili dari sektor 3. Iya. Tim sektor 3. Sektor 2, sektor 1 juara 2 untuk vokal grup. Iya. Ya, sektor 4. Iya. Na mewakili sektor 4 nini, ya, sektor 4. Ya. Ya, ham sintua nami ya, Sintua Musa Damanik sebagai mewakili tim dari, ya, untuk penerima hadiah dari sektor 4. Ijon ma. Juara tolu, ya. Iya. Jadi untuk penyerahan hadiah kami mintakan dengan hormat, dan karena di sini kita juga mendapatkan suatu kehormatan, ada perwakilan daripada seksi Bapa tingkat resort yang hadir pada kesempatan ibadah kita pada pagi hari ini. Untuk itu kami panggilkan Bapak Sekretaris Bapa Resort Cikoko, ai ma Syamas Rudi Setiawan Purba, untuk menyerahkan hadiah kepada para pemenang lomba. Iya, lomba vokal grup pada pagi hari ini. Iya, juara 1. Ya, 1.000 dolar katanya. Iya. Juara 2 dari sektor 1, juara 3 sektor 4. Iya, juara harapan 1 sektor 3. Iya, kita foto bersama. Iya. Jadi, terima kasih sudah selesai acara pembagian hadiahnya. Untuk itu kami kembali persilakan kepada Bapak Ketua kita untuk melanjutkan acara dan untuk menutup, sekaligus menutup dengan resmi kegiatan kita untuk seksi Bapa, mulai dari lomba hingga kebaktian kita pada siang hari ini. Jadi kami serahkan kesempatan kepada Ketua Bapa, yaitu Sintua Moris Purba. Baen ma. Iya, jadi hubani nasiam hasoman nami na dob manjalo hadiah, ulang mintor semangat nasiam, adong dope da. Ulang mintor marbagi ge. Jadi sonari halani adong do bingkisan, ini kan uang pembinaan. Artini tahun depan yang juara 1 mempertahankanlah, na juara 4 rebutlah. Ya. Jadi idilo hanami ma lobei sebelum ditutup kita per sektor, on lang be par aha, lang be par juara be. Na idilo hanami parlobei sektor 1, haganupan Partau-tau rap pakon ni vokal grup maju ma hu lobei on, halani adong dua nari bingkisan. Oke, nangkin ai lang mewakili da, on haganup peserta, maju ma hita hujon. Termasuk manajer ni, tim sukses ni, masuk ma hujon. Ketua sektor do masuk nai. Oh, ai ma da sektor 1. Hu lobei ma nasiam sektor 1, dilo hita ganupan. Adong dope dua nari bingkisan lape ibere. Sektor 1, baen, podas hita, lagi live pe on da, maduka tu tene. Sektor 1. Iya, roh nini wapengta, laho manjalo pe dokah, ambakin mambere nini, tapi biasani pada saat mambere wapeng nami. Ya? Iya, siap-siap use habis sektor 1, ija peserta sektor 1 on, masih sada dassa. Haganupan sektor 1 na ikut lomba vokal grup pakon taur-taur, ayo maju, ase ibege, ase ibere hadiah ni annon. Sektor 1, siap-siap nasiam sektor 2 tene, ulang dokah-dokah tene. Baru siap-siap sektor 3, baru siap-siap sektor 4. Pak Galung. Pakai gotong, pakai gotong. Ya, jadi parlobei tarima kasih hubani Tuhan, haganupan rangkaian horjanta ibagas na sadari on, termasuk ma i ibadah Minggu, pakon pembagian hadiah tene. Memang domma irencanahon bani ari Minggu on memang lang adong kegiatan, termasuk lelang. Ai do ase lelang nami nantuari ma ipadas hanami, iselesaihon hanami, halani situasi panorang on tene, dengan waktu na sempit, halani sai on homa hita, adong dope pangapohon i tongah-tongah ni keluarganta. Marhiteihon ni ai, atas nama hanami pangurus seksi bapa i hurianta on, mangkatahon tarima kasih ma tongtong hubani nasiam haganup, hasoman nami, orang tua nami, age pe na dihut bani acara on melalui media live streaming on i rumah, bani haganupan pangurupion nasiam, baik ma ai bani kegiatanta, sonai homa bani na manjalo lelang nantuari, bani haganupan hahurangan nami, hanami mangindo maaf, sai tonggohon nasiam tongtong homa hanami, tarlobih pangurus bapa, ase bani haganupan program kerja ni bapa na dob itotapkon hita, boi homa mardalan ibagas na dear. Na i do homa hata nami tarima kasih hubani pandita nami i huria on, age sonai pimpinan majelis i huria on, tarlobih ma ai hubani bapa mewakili resort tene, pengurus bapa tingkat resort sama Rudi. Na sangat luar biasa memang hanami mangkatahon tarima kasih hubani nasiam hasoman nami, adik-adik nami age sonai haganup orang tua nami na i multimedia tene, na boi mambahen acara on homa mardalan ibagas na dear. Jadi bani haganupan ai, Tuhan ma tongtong na tarpuji, janah tongtong hita martonggo hubani Tuhan, bani haganupan kegiatanta bani na laho roh, boi homa ipasu-pasu Tuhan, janah mardalan ibagas na dear. Bapa inang, hita haganupan na dong i huria on, salpu acaranta on holi, atap pe pangapohon hita parlobei, adong do isiapkon hurianta on melalui seksi bapa sipanganon. Jadi selesai holi hita pangapohon, mangan riap ma hita ijon tene. Ai ma hata nami, tarima kasih ma hubanta. Horas ma. Horas. Horas. Horas.